Bisi kereng layo thango slaijogo hapang slaijagoi tobo phano tiprasa kamini lahar haikaba lama rok slaijagya unukti ingya abahanya koktoma bisingtui saimangka ramoni riyang nisimi Lakshman joy riyang lahar belai kheno kwcham slamjagya 110 bisi kwchamni no thangoi jwngjal rok no thangoi naikha visit khlaioi borom gwnang MLA poldangsu obahanyo kamini lukrok MLA no hambaya pharka tei tongthokjak baikha tam kok saka kamini lukrok belai kheno obahai lama kahama bai itcholit mama bai belai kheno khatungjak baikha obahai kheno MLA poldangsu thangoi kamini lukrok bai malayei lama itcholin bowui rikha tam kok saka khnanyadi DD report Nokbar news ini ko jaga biksoiling khatal kam choli dong kam chengkha obo onek khasam para obo romani riyang para ni simi obo ko Lakshman joy para thango obo pray motamuti 5-6 kilometer hai ngai bo 13-15 rogo para mani obo asuk bosor lama ngya lama kri tongmani kai tabo brick soiling kha DM approve khai gaba kai execution kai RD department chini mono division ni borok khai tongo kai asuk bosor ni ulo lama ngkha ambagai kisisa phai visit khai nai tuna koi kilometer samong khlai jagi to obo tabo obo part 1 part 2 khai samong nai karon rega bai bla rega bai kai obo waisa bai joto kabang khabi meya obo 3000 meter mane 3 kilometer dei next bong nai part 2 nai obo tabuk 89,44,000 ni obo sanction ngkha RD department ni execution wo khajagi tongo kai next part on kai pura Lakshman joy para sogine o samong tiklai tini apne bese jorate sagrong ma tar khane ma wan sak thar ma to sak thar laika agi rogo hoyto asuk bosor obo khajagi aba agi jara tongnai rok borok important field khaliana yang parao borok tongo ba lama nango hne pia ang jefuru last year visit khaja apru nukha mane parani borok belai kosto mano aparao to nang tui bosogiya khu gai parani borok boto onek kosto ngo jehetu school kaisa tonga TTDC school gai parani borok ni bagai kosto ambagino requisition rimani gai block ni hoite khai ulo DM no rohjaka nge DM no bo thange ang duibar saka aboni pore DM saka immediately khairenai regani through te epono part 1 part 2 khema khaide inka bokta part 1 choli tongo inke part 2 hungai next 1 month ni bising borok initiative borok shuru khaijena ab